Bien-aimés enfants de Dieu, nous nous approchons de cette nuit, comme de l'entrée dans un sanctuaire secret, où l'âme se dépose entre les mains du Père éternel. Après les heures bruyantes du jour, après les fatigues visibles et invisibles, voici venu le moment de chercher le repos, qui ne dépend ni du hasard, ni des circonstances, mais de la fidélité inébranlable de celui qui est la source de tout bien. Beaucoup cherchent une paix fragile, fondée sur l'absence de conflit, sur l'illusion d'une sécurité matérielle, sur l'espérance de lendemains plus doux. Mais cette paix s'évanouit dès que souffle le vent contraire. La véritable paix, celle qui demeure même au milieu de l'orage, n'est autre que le fruit de la grâce de Dieu. L'Écriture nous rappelle que la grâce précède toujours la paix, car l'une engendre l'autre. L'apôtre Paul ne cesse de saluer les communautés par ces mots. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. Romains 1, 7. La grâce est la semence déposée dans le sol de nos vies, et la paix en c'est la moisson abondante. Si notre cœur chancelle, c'est presque toujours parce que nous avons détourné nos yeux de cette grâce qui nous soutient. Ce soir, nous voulons fixer à nouveau notre regard sur elle et bâtir pierre après pierre une demeure de paix où reposer notre âme. Seigneur Tout-Puissant et plein de miséricorde, nous venons à toi, au nom de Jésus-Christ, notre paix, qui nous a ouvert les portes de ton trône par son sacrifice. L'Écriture affirme avec force: « Étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu, par notre Seigneur Jésus-Christ. » Romains 5, 1. Nous recevons cette vérité avec humilité. Par la foi, tu nous déclares justes, et par cette justification, nous trouvons un repos que nul ne peut ôter. Nous confessons, Père bienveillant, que trop souvent nous avons cherché la tranquillité dans nos efforts, dans nos réussites, dans nos illusions de contrôle. Nous avons laissé l'inquiétude troubler nos nuits et le ressentiment assombrir nos relations. Nous reconnaissons notre faiblesse et nous revenons à la source, ta grâce suffisante, ton pardon offert, ta main souveraine qui guide nos pas. Lave nos cœurs par le sang du Christ, purifie nos pensées et rends-nous capables de demeurer dans la paix qui jaillit de toi seul. Ce soir, nous élevons notre prière comme une construction intérieure, chaque grâce étant une pierre vivante sur laquelle s'élève le temple de la paix. Tout d'abord, nous contemplons la grâce de la justification. Seigneur, tu déclares juste ceux qui croient en ton Fils, non par leurs œuvres, non par leur mérite, mais par le don gratuit de ton amour. Les accusations du malin tentent de nous rappeler nos fautes, de nous étouffer sous le poids de la honte. Mais ta parole affirme: qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Romains 8, 33. Ce soir, nous recevons la paix de la conscience, laver la paix de ceux qui savent qu'ils sont déjà aimés et acceptés. Nous déposons nos fautes et nos regrets, et nous nous endormons sous la douce certitude que le Christ est notre justice.
Ensuite, nous recevons la grâce de ta souveraineté. Combien souvent nos cœurs s'agitent devant l'avenir incertain. Nous craignons les lendemains, nous tremblons devant les événements hors de notre portée. Mais toi, Seigneur, tu tiens toutes choses dans ta main. Le Seigneur règne la terre, exulte. Psaume 97. Rien n'échappe à ton regard, pas même le moineau qui tombe. Ce soir, nous déposons nos inquiétudes à tes pieds, nos familles, nos occupations, notre santé, nos nations. Tu es roi et père, et ton plan est bon. Bon. Nous recevons la paix qui surpasse l'entendement, celle qui naît de la certitude que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Puis nous méditons la grâce de ta présence. La nuit, avec son silence, peut faire grandir le sentiment d'abandon. Mais ton écriture promet « Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde ». Matthieu 28, 20. Tu es Emmanuel Dieu avec nous. Le Saint-Esprit habite dans nos cœurs comme consolateur, et ton amour nous enveloppe comme un manteau. Nous ne sommes pas seuls, jamais. Même dans l'obscurité, tu es la lumière qui brille. Ce soir, nous recevons ta paix qui chasse la solitude, et nous nous reposons comme des enfants serrés contre le cœur de leur Père. Vient ensuite la grâce du pardon. Seigneur, tu as effacé notre dette immense en Jésus-Christ. Et tu nous invites à pardonner à ceux qui nous ont offensés, afin que la rancune ne détruise pas notre repos. L'amertume ronge comme un feu secret, mais ton pardon éteint cette flamme destructrice. Ce soir, nous choisissons de libérer nos cœurs, de relâcher ceux qui nous ont blessés, de briser les chaînes du ressentiment. Pardonnez-vous réciproquement comme Dieu vous a pardonné dans le Christ. Éphésiens 4, 32. En pardonnant, nous goûtons la paix qui libère et qui restaure. Nous nous endormons dans la joie de ceux qui ne gardent plus d'ennemis dans leur mémoire. Nous accueillons aussi la grâce de ta providence. Le monde nous pousse à accumuler, à craindre de manquer à vivre dans l'angoisse des besoins matériels. Mais ton Fils nous a dit « Ne vous inquiétez pas pour votre vie. Votre Père Céleste sait que vous en avez besoin. » Matthieu 6, 31, 32. Tu nourris les oiseaux du ciel, tu revêts de splendeur les lys des champs. Ce soir, nous remettons nos finances, nos projets, nos incertitudes économiques entre tes mains ouvertes. Nous recevons la paix de ceux qui savent que leur trésor est en toi et non dans les biens passagers. Notre cœur se contente de ton amour et nous nous endormons riches de la grâce de notre Père. Seigneur, nous posons encore la pierre de la grâce de ta force. Nous sommes faibles parfois, écrasés par la montagne des tâches à venir. Mais ta parole nous assure, ma grâce te suffit, car ma puissance se déploie dans la faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Ce soir, nous cessons de nous appuyer sur nos propres capacités et nous nous abandonnons à ta puissance. Là où nous sommes incapables, toi tu es capable. Là où nous fléchissons, toi tu nous relèves. Nous recevons ta paix, non celle d'une performance parfaite, mais celle d'un cœur qui s'abandonne.
Demain, nous marcherons dans la victoire non par nos forces, mais par la grâce de celui qui nous aime. Ô Père éternel, nous te rendons grâce pour ces multiples visages de ta faveur, justification, souveraineté, présence, pardon, providence et puissance. Chacune d'elles est une pierre précieuse enchâssée dans la couronne de la paix. Nous t'adorons parce que ta grâce est inépuisable, parce que ton amour ne faiblit jamais. Que cette paix s'étende ce soir sur nos familles, sur nos frères et sœurs dans la foi, sur ton Église répandue aux quatre coins du monde. Que dans les foyers troublés, elle apporte la sérénité. Que dans les cœurs chargés, elle répande la consolation. Que dans les nations en guerre, elle suscite des artisans de réconciliation. Seigneur Jésus, toi qui as dit « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix ». Jean 14, 27 fait descendre cette bénédiction sur tous ceux qui invoquent ton nom. Bien-aimé, la forteresse est maintenant construite. Les murs de grâce entourent votre âme solides, imprenables. N'ouvrez pas la porte aux inquiétudes qui viendront frapper cette nuit. Répondez-leur du dedans. Ma vie repose sur la grâce de Dieu et nul ne peut me ravir sa paix. Que le silence de cette nuit ne soit pas habité par l'écho de vos craintes, mais par la mélodie secrète de la confiance. Reposez-vous dans le sein du Père, dormez dans la lumière douce du Fils, et laissez l'Esprit Saint veiller à votre chevet. La paix que le monde ne connaît pas, la paix bâtie sur la grâce immuable de Dieu, soit votre demeure jusqu'au matin. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, nous nous endormons dans la paix. Amen. Bien-aimés enfants de Dieu, nous nous approchons de cette nuit, comme de l'entrée dans un sanctuaire secret, où l'âme se dépose entre les mains du Père éternel. Après les heures bruyantes du jour, après les fatigues visibles et invisibles, voici venu le moment de chercher le repos, qui ne dépend ni du hasard, ni des circonstances, mais de la fidélité inébranlable de celui qui est la source de tout bien. Beaucoup cherchent une paix fragile, fondée sur l'absence de conflit, sur l'illusion d'une sécurité matérielle, sur l'espérance de lendemains plus doux. Mais cette paix s'évanouit dès que souffle le vent contraire. La véritable paix, celle qui demeure même au milieu de l'orage, n'est autre que le fruit de la grâce de Dieu. L'Écriture nous rappelle que la grâce précède toujours la paix, car l'une engendre l'autre. L'apôtre Paul ne cesse de saluer les communautés par ces mots. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. Romains 1, 7. La grâce est la semence déposée dans le sol de nos vies, et la paix en c'est la moisson abondante. Si notre cœur chancelle, c'est presque toujours parce que nous avons détourné nos yeux de cette grâce qui nous soutient. Ce soir, nous voulons fixer à nouveau notre regard sur elle et bâtir pierre après pierre une demeure de paix où reposer notre âme. Seigneur Tout-Puissant et plein de miséricorde, nous venons à toi, au nom de Jésus-Christ, notre paix, qui nous a ouvert les portes de ton trône par son sacrifice.
l'Écriture affirme avec force: « Étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu, par notre Seigneur Jésus-Christ. » Romains 5, 1. Nous recevons cette vérité avec humilité. Par la foi, tu nous déclares justes, et par cette justification, nous trouvons un repos que nul ne peut ôter. Nous confessons, Père bienveillant, que trop souvent nous avons cherché la tranquillité dans nos efforts, dans nos réussites, dans nos illusions de contrôle. Nous avons laissé l'inquiétude troubler nos nuits et le ressentiment assombrir nos relations. Nous reconnaissons notre faiblesse et nous revenons à la source, ta grâce suffisante, ton pardon offert, ta main souveraine qui guide nos pas. Lave nos cœurs par le sang du Christ, purifie nos pensées et rends-nous capables de demeurer dans la paix qui jaillit de toi seul. Ce soir, nous élevons notre prière comme une construction intérieure, chaque grâce étant une pierre vivante sur laquelle s'élève le temple de la paix. Tout d'abord, nous contemplons la grâce de la justification. Seigneur, tu déclares juste ceux qui croient en ton Fils, non par leurs œuvres, non par leur mérite, mais par le don gratuit de ton amour. Les accusations du malin tentent de nous rappeler nos fautes, de nous étouffer sous le poids de la honte. Mais ta parole affirme: qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Romains 8, 33. Ce soir, nous recevons la paix de la conscience, laver la paix de ceux qui savent qu'ils sont déjà aimés et acceptés. Nous déposons nos fautes et nos regrets, et nous nous endormons sous la douce certitude que le Christ est notre justice. Ensuite, nous recevons la grâce de ta souveraineté. Combien souvent nos cœurs s'agitent devant l'avenir incertain. Nous craignons les lendemains, nous tremblons devant les événements hors de notre portée. Mais toi, Seigneur, tu tiens toutes choses dans ta main. Le Seigneur règne la terre, exulte. Psaume 97, 1. Rien n'échappe à ton regard, pas même le moineau qui tombe. Ce soir, nous déposons nos inquiétudes à tes pieds, nos familles, nos occupations, notre santé, nos nations. Tu es roi et père, et ton plan est bon. Bon. Nous recevons la paix qui surpasse l'entendement, celle qui naît de la certitude que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Puis nous méditons la grâce de ta présence. La nuit, avec son silence, peut faire grandir le sentiment d'abandon. Mais ton écriture promet: je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Matthieu 28, 20. Tu es Emmanuel, Dieu avec nous. Le Saint-Esprit habite dans nos cœurs comme consolateur, et ton amour nous enveloppe comme un manteau. Nous ne sommes pas seuls, jamais. Même dans l'obscurité, tu es la lumière qui brille. Ce soir, nous recevons ta paix qui chasse la solitude, et nous nous reposons comme des enfants serrés contre le cœur de leur Père. Vient ensuite la grâce du pardon. Seigneur, tu as effacé notre dette immense en Jésus-Christ. Et tu nous invites à pardonner à ceux qui nous ont offensés, afin que la rancune ne détruise pas notre repos. L'amertume ronge comme un feu secret,
mais ton pardon éteint cette flamme destructrice. Ce soir, nous choisissons de libérer nos cœurs, de relâcher ceux qui nous ont blessés, de briser les chaînes du ressentiment. Pardonnez-vous réciproquement comme Dieu vous a pardonné dans le Christ. Éphésiens 4, 32. En pardonnant, nous goûtons la paix qui libère et qui restaure. Nous nous endormons dans la joie de ceux qui ne gardent plus d'ennemis dans leur mémoire. Nous accueillons aussi la grâce de ta providence. Le monde nous pousse à accumuler, à craindre de manquer à vivre dans l'angoisse des besoins matériels. Mais ton Fils nous a dit, ne vous inquiétez pas pour votre vie. Votre Père Céleste sait que vous en avez besoin. Matthieu 6, 31, 32. Tu nourris les oiseaux du ciel, tu revêts de splendeur les lys des champs. Ce soir, nous remettons nos finances, nos projets, nos incertitudes économiques entre tes mains ouvertes. Nous recevons la paix de ceux qui savent que leur trésor est en toi et non dans les biens passagers. Notre cœur se contente de ton amour et nous nous endormons riches de la grâce de notre Père. Seigneur, nous posons encore la pierre de la grâce de ta force. Nous sommes faibles parfois, écrasés par la montagne des tâches à venir. Mais ta parole nous assure, ma grâce te suffit, car ma puissance se déploie dans la faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Ce soir, nous cessons de nous appuyer sur nos propres capacités et nous nous abandonnons à ta puissance. Là où nous sommes incapables, toi tu es capable. Là où nous fléchissons, toi tu nous relèves. Nous recevons ta paix, non celle d'une performance parfaite, mais celle d'un cœur qui s'abandonne. Demain, nous marcherons dans la victoire non par nos forces, mais par la grâce de celui qui nous aime. Ô Père éternel, nous te rendons grâce pour ces multiples visages de ta faveur, justification, souveraineté, présence, pardon, providence et puissance. Chacune d'elles est une pierre précieuse enchâssée dans la couronne de la paix. Nous t'adorons parce que ta grâce est inépuisable, parce que ton amour ne faiblit jamais. Que cette paix s'étende ce soir sur nos familles, sur nos frères et sœurs dans la foi, sur ton Église répandue aux 4 coins du monde. Que dans les foyers troublés, elle apporte la sérénité. Que dans les cœurs chargés, elle répande la consolation. Que dans les nations en guerre, elle suscite des artisans de réconciliation. Seigneur Jésus, toi qui as dit « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix ». Jean 14, 27 fait descendre cette bénédiction sur tous ceux qui invoquent ton nom. Bien-aimé, la forteresse est maintenant construite. Les murs de grâce entourent votre âme solides, imprenables. N'ouvrez pas la porte aux inquiétudes qui viendront frapper cette nuit. Répondez-leur du dedans. Ma vie repose sur la grâce de Dieu et nul ne peut me ravir sa paix. Que le silence de cette nuit ne soit pas habité par l'écho de vos craintes, mais par la mélodie secrète de la confiance. Reposez-vous dans le sein du Père, dormez dans la lumière douce du Fils, et laissez l'Esprit Saint veiller à votre chevet. La paix que le monde ne connaît pas, la paix bâtie sur la grâce immuable de Dieu,
soit votre demeure jusqu'au matin. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, nous nous endormons dans la paix. Amen. Bien-aimés enfants de Dieu, nous nous approchons de cette nuit, comme de l'entrée dans un sanctuaire secret, où l'âme se dépose entre les mains du Père éternel. Après les heures bruyantes du jour, après les fatigues visibles et invisibles, voici venu le moment de chercher le repos, qui ne dépend ni du hasard, ni des circonstances, mais de la fidélité inébranlable de celui qui est la source de tout bien. Beaucoup cherchent une paix fragile, fondée sur l'absence de conflit, sur l'illusion d'une sécurité matérielle, sur l'espérance de lendemains plus doux. Mais cette paix s'évanouit dès que souffle le vent contraire. La véritable paix, celle qui demeure même au milieu de l'orage, n'est autre que le fruit de la grâce de Dieu. L'Écriture nous rappelle que la grâce précède toujours la paix, car l'une engendre l'autre. L'apôtre Paul ne cesse de saluer les communautés par ces mots. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. Romains 1, 7. La grâce est la semence déposée dans le sol de nos vies, et la paix en c'est la moisson abondante. Si notre cœur chancelle, c'est presque toujours parce que nous avons détourné nos yeux de cette grâce qui nous soutient. Ce soir, nous voulons fixer à nouveau notre regard sur elle et bâtir pierre après pierre une demeure de paix où reposer notre âme. Seigneur Tout-Puissant et plein de miséricorde, nous venons à toi au nom de Jésus-Christ, notre paix, qui nous a ouvert les portes de ton trône par son sacrifice. L'Écriture affirme avec force: « Étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. » Romains 5, 1. Nous recevons cette vérité avec humilité. Par la foi, tu nous déclares justes, et par cette justification, nous trouvons un repos que nul ne peut ôter. Nous confessons, Père bienveillant, que trop souvent nous avons cherché la tranquillité dans nos efforts, dans nos réussites, dans nos illusions de contrôle. Nous avons laissé l'inquiétude troubler nos nuits et le ressentiment assombrir nos relations. Nous reconnaissons notre faiblesse et nous revenons à la source, ta grâce suffisante, ton pardon offert, ta main souveraine qui guide nos pas. Lave nos cœurs par le sang du Christ, purifie nos pensées et rends-nous capables de demeurer dans la paix qui jaillit de toi seul. Ce soir, nous élevons notre prière comme une construction intérieure, chaque grâce étant une pierre vivante sur laquelle s'élève le temple de la paix. Tout d'abord, nous contemplons la grâce de la justification. Seigneur, tu déclares juste ceux qui croient en ton Fils, non par leurs œuvres, non par leur mérite, mais par le don gratuit de ton amour. Les accusations du malin tentent de nous rappeler nos fautes, de nous étouffer sous le poids de la honte. Mais ta parole affirme: qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Romains 8, 33. Ce soir, nous recevons la paix de la conscience, la paix de ceux qui savent qu'ils sont déjà aimés et acceptés.
nous déposons nos fautes et nos regrets, et nous nous endormons sous la douce certitude que le Christ est notre justice. Ensuite, nous recevons la grâce de ta souveraineté. Combien souvent nos cœurs s'agitent devant l'avenir incertain. Nous craignons les lendemains, nous tremblons devant les événements hors de notre portée. Mais toi, Seigneur, tu tiens toutes choses dans ta main. Le Seigneur règne la terre, exulte. Psaume 97. Rien n'échappe à ton regard, pas même le moineau qui tombe. Ce soir, nous déposons nos inquiétudes à tes pieds, nos familles, nos occupations, notre santé, nos nations. Tu es roi et père, et ton plan est bon. Bon. Nous recevons la paix qui surpasse l'entendement, celle qui naît de la certitude que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Puis nous méditons la grâce de ta présence. La nuit, avec son silence, peut faire grandir le sentiment d'abandon. Mais ton écriture promet « Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde ». Matthieu 28, 20. Tu es Emmanuel Dieu avec nous. Le Saint-Esprit habite dans nos cœurs comme consolateur, et ton amour nous enveloppe comme un manteau. Nous ne sommes pas seuls, jamais. Même dans l'obscurité, tu es la lumière qui brille. Ce soir, nous recevons ta paix qui chasse la solitude, et nous nous reposons comme des enfants serrés contre le cœur de leur Père. Vient ensuite la grâce du pardon. Seigneur, tu as effacé notre dette immense en Jésus-Christ. Et tu nous invites à pardonner à ceux qui nous ont offensés, afin que la rancune ne détruise pas notre repos. L'amertume ronge comme un feu secret, mais ton pardon éteint cette flamme destructrice. Ce soir, nous choisissons de libérer nos cœurs, de relâcher ceux qui nous ont blessés, de briser les chaînes du ressentiment. Pardonnez-vous réciproquement comme Dieu vous a pardonné dans le Christ. Éphésiens 4, 32. En pardonnant, nous goûtons la paix qui libère et qui restaure. Nous nous endormons dans la joie de ceux qui ne gardent plus d'ennemis dans leur mémoire. Nous accueillons aussi la grâce de ta providence. Le monde nous pousse à accumuler, à craindre de manquer à vivre dans l'angoisse des besoins matériels. Mais ton Fils nous a dit « Ne vous inquiétez pas pour votre vie. Votre Père céleste sait que vous en avez besoin. » Matthieu 6, 31, 32. Tu nourris les oiseaux du ciel, tu revêts de splendeur les lys des champs. Ce soir, nous remettons nos finances, nos projets, nos incertitudes économiques entre tes mains ouvertes. Nous recevons la paix de ceux qui savent que leur trésor est en toi et non dans les biens passagers. Notre cœur se contente de ton amour et nous nous endormons riches de la grâce de notre Père. Seigneur, nous posons encore la pierre de la grâce de ta force. Nous sommes faibles parfois, écrasés par la montagne des tâches à venir. Mais ta parole nous assure, ma grâce te suffit, car ma puissance se déploie dans la faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Ce soir, nous cessons de nous appuyer sur nos propres capacités et nous nous abandonnons à ta puissance. Là où nous sommes incapables, toi tu es capable.
Là où nous fléchissons, toi, tu nous relèves. Nous recevons ta paix, non celle d'une performance parfaite, mais celle d'un cœur qui s'abandonne. Demain, nous marcherons dans la victoire, non par nos forces, mais par la grâce de celui qui nous aime. Ô Père éternel, nous te rendons grâce pour ces multiples visages de ta faveur, justification, souveraineté, présence, pardon, providence et puissance. Chacune d'elles est une pierre précieuse enchâssée dans la couronne de la paix. Nous t'adorons parce que ta grâce est inépuisable, parce que ton amour ne faiblit jamais. Que cette paix s'étende ce soir sur nos familles, sur nos frères et sœurs dans la foi, sur ton Église répandue aux quatre coins du monde. Que dans les foyers troublés, elle apporte la sérénité. Que dans les cœurs chargés, elle répande la consolation. Que dans les nations en guerre, elle suscite des artisans de réconciliation. Seigneur Jésus, toi qui as dit « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix ». Jean 14, 27 fait descendre cette bénédiction sur tous ceux qui invoquent ton nom. Bien-aimé, la forteresse est maintenant construite. Les murs de grâce entourent votre âme solides, imprenables. N'ouvrez pas la porte aux inquiétudes qui viendront frapper cette nuit. Répondez-leur du dedans. Ma vie repose sur la grâce de Dieu et nul ne peut me ravir sa paix. Que le silence de cette nuit ne soit pas habité par l'écho de vos craintes, mais par la mélodie secrète de la confiance. Reposez-vous dans le sein du Père, dormez dans la lumière douce du Fils, et laissez l'Esprit Saint veiller à votre chevet. La paix que le monde ne connaît pas, la paix bâtie sur la grâce immuable de Dieu, soit votre demeure jusqu'au matin. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, nous nous endormons dans la paix. Amen.